Kiko ta e status di ex Esso Club, cu nan nos a comprende cu tambe tin un desaroyador, of tin un desaroyador cu tin un optierecht, y despues lo mester haya esaki e tereno den erfpacht, pa asina bay desaroya area aki den un boutique hotel di 40 kamber, conforme nos maneho y vision cu ta dirigi riba desaroyo, pero desaroyo nan chikito, upscale, estilo boutique hotel. Aki ta pas den maneho, ta pas den vision y sigur nos ta sostene e desaroyo aki, teniendo cuenta cu gobierno mes ta haciendo hopi inversion den henter area di Sero Colorado pa nos upgrade esaki, cu esaki tambe ta fit den henter master plan cu nos a presenta pa Sero Colorado. Den master plan nos a inclui mehoracion di infrastructura na Baby Beach, mehoracion di area di parkeo, lo bin cu dos kiosco, lo upgrade y mehora e infrastructura di caminda di cancha di tennis ta ubica, lo bin dos cancha di tennis y otro cancha nan lo destina pa beach soccer, beach volley y beach tennis. Tur esaki ta forma parti di e proyecto di Baby Beach cu nos a anuncia algun siman patras. Y otro aña, 2023, planificacion ta cu nos ta bay sigui cu ehecucion di master plan di Sero Colorado y awor nos ta bay desaroya e area di Rogers Beach. E intencion ta pa nos conecta Baby Beach y Rogers Beach pa medio di un boardwalk. Nos ta bay move e caminda na Rogers Beach pa asina crea mas espacio di beach na Rogers Beach y mes desaroyo cu nos ta bezig cu na Baby Beach, nos ta bay asina tambe na Rogers Beach, asina upgrade y mehora henter e infrastructura di henter area di Sero Colorado, señor presidente.